fáiltear ó bhcharda go Ionad Cultúrtha an Dr. Loingsidh go Baile Mhúirne dar gealúir speisialta ar lán na Cruite. Tá chlóirseoirí iontach gon díomhanacht agus tásúil gon go minic sibh tainmh as an gceol atá acu. Ar dús cloismid ó Méabh Bradley ó Kilmichael agus tá Méabh mar bhaclainn Cruite ige Mairead Casey. Cloismid an son ó Ellen deBúrca ó Chiel na Martra atá mar bhaclainn Cruite ige Downit Sweeney agus na droféircha Teape an son ó Balnadí agus chuirmid clausúr leis an curmceol seo le Abaigeal Walsh ó Belgúlaí Maclainn eile le Downit agus beag Abaigeal le Chlasta Downta Drethar Fearghus ar na príomhí. Tá súil go minic sibh tainmh as agus an cuid eile de amachtaí na Cruiteadóireachta nacht.